بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, суннатал кӀалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, итни къоялъги, хамиз къоялъги цӀакъго суннатаб бугин абун кӀал ккозе, хӀасанияб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъул, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив вукӀанин абун, жинца къасд гьабулевлъун гьеб понедельник къоялъги, гьединго четверг къоялъги кӀал ккозе, аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги абунин абун, гьеб кӀиябго къоялъ гьарурал гӀамалал ракка-рахъи гьарулин абун Аллагьасде, цинги диеги бокьулин абун, дир гӀамал дун кӀалги ккун вукӀун вугеб хӀалалъ Аллагьасде бакка-бахъи гьабизе. Гьединго нехеца цӀалана, понедельник къоялъ кӀал ккойи жиб хирияб бугин абун, хамиз къоялъ кӀал ккоялдаса гьехие хасхьалаби рукӀиналъе гӀоло гӀалимзабаца гьехьухъ рехсарал. Гьединго нехеца цӀалана нахъе рахъарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ хӀукму кьунин абун, ГӀарафа къоялъул кӀалалъул кириги, гьелда хадур нехеца рехсарал суннатал кӀалазулги кири щолин абун, гьелда цадахъ фаризаяб кӀал ккунанани бецӀун кӀал мисалалъе босун. Амма ал-Имаму Нававияс МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб абураб жоялъул гӀаксалда, гьес абулеб буго, кӀиялъего ният гьабунанани ГӀарафа къоялъул кӀал ккозе абун, гьелда цадахъ фаризаяб бецӀун кӀалги ккозе абун, гьесие щибниги жо гьеб кӀиябго кӀалдасан щоларин абун. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, гьедина гьеб жо бугин абун, нухлъун лъолеб къасд бугела, гъоб ГӀарафа къоялъ букӀа, Шаввал моцӀалъул анкьабго къоялъ букӀа, понедельник, хамиз къоялъ букӀа, кӀал батараб букӀин гьеб бугела къасд бугеб жо, кӀал ккун вукӀин бугела. Цинги гьеб тахӀияталда рехьон букӀунин абун гъос ният гьабунанани, суннатаб кӀал ГӀарафаялъул кӀал ккозейин абун, фаризаяб кӀалалда цадахъ, бецӀун кколеб кӀалалда цадахъ, кӀиябго гьесие щолин абун, гъос суннатаб кӀал ккозе абун ният гьабичӀонанани, шаргӀалъ гъосасан гъоб тӀалаб гьаби тӀасаги кколин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع: أفضل الشهور للصوم بعد رمضان الأشهر الحرم. Нехеца цебесеб дарсида цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. КӀал ккозе моцӀазул хирияб моцӀ бугела Рамазан моцӀалдаса хадуб рагъ жиндихъ гьаризе хӀарамал моцӀал, рагъ жодода жаниб гьабизе хӀарамал моцӀал ругела Рамазан моцӀалдаса хадусан хирияб моцӀ кӀал ккозе. Гьел щал моцӀалин абунани, гьеб ккола МухӀаррам моцӀги, гьединго Ражаб моцӀги, гьединго ЗулхӀижжа моцӀги, гьединго ЗулкъагӀдат моцӀги. Гьеле гьеб ункъабго моцӀ бугела кӀал ккозе хириял моцӀал Рамазан моцӀалдаса хадуб. وأفضلها المحرم ثم رجب ثم الحجة ثم القعدة ثم شهر شعبان. Гьел жодохъ рагъ гьабизе хӀарамал моцӀазул бищун хирияб кӀал ккозе щиб моцӀин абунанани, МухӀаррам моцӀ бугила, цинги МухӀаррам моцӀалдаса хадуб Ражаб моцӀ бугила, цинги Ражаб моцӀалдаса хадуб ЗулхӀижжаялъул моцӀ бугила, цинги хирияб кӀал ккозе ЗулкъагӀдаталъул моцӀ бугила, цинги хирияб ШагӀбан моцӀги бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Щайилан абунани, рагъ гьабизе хӀарамал моцӀаздаса хадуб ШагӀбан моцӀалъ кӀал ккозе хирияб бугебин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, ГӀайшатидасан радияллагьу гӀангьаялдасан бицанила. Гьелъ абулеб буго, Дидайила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вихьичӀила, жинца моцӀ тӀубазабулевлъун кӀал кколалдалъун киданиги Рамазан моцӀ хутӀизегӀан. Рамазан моцӀалъ гуронани камилаб 30 кӀал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ккола жинда бихьичӀин абулеб буго ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ. Дида авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вихьичӀила, моцӀалда жаниб кӀал кколаго, ШагӀбан моцӀалъ гӀадин гӀемер кӀал кколевги жинда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вихьичӀила. Эхиялъул гъол жиндихъ рагъабизе хӀарамал моцӀазда хадуб кӀал ккозе хирияб моцӀ ШагӀбан моцӀ бугила. وصوم تسع ذي الحجة أفضل من صوم عشر المحرم اللذين يندب صومهما. Гьанже ЗулхӀиджа моцӀалъул авалда кколеб ичӀабго кӀал гьеб хирияб бугила МухӀаррам моцӀалъул 10 кӀал кколдаса, МухӀаррам моцӀалъул 10 кӀал кколдаса, ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб ичӀабго къоялъ кколеб кӀал хирияб бугила, гьеб кӀиябго моцӀалъул кӀалалги кӀал ккозе суннатаб бугеб. Нехеца цебесел дарсида цӀалун ана, гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул ичӀабго кӀалалги, гьединго МухӀаррам моцӀалъул 10 кӀалалги ккозе суннатаб бугин абун. Гьеле кӀиябго суннатаб кӀалал ругила. Суннатаб ругониги, ЗулхӀиджа моцӀалъул ичӀабго кӀал гьеб ккозе цӀакъго хирияб бугила МухӀаррам моцӀалъул 10 кӀалалдаса. فائدة: من تلبس بصوم تطوع أو صلاته فله قطعهما لا نسك تطوع. Пайда бугеб бакӀал бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Щив чи вугониги жив хурхун суннатаб кӀал ккоялда, дица суннатаб кӀал ккунанани, яги суннатаб какалда дун хурханани, суннатаб как балеб бугонани дица, дие бегьулила гьеб кӀиябго къотӀизабиз. Суннатаб кӀал букӀа, яги суннатаб как букӀа, гьагъаб как яги кӀал хвезабизе бегьулел дие, къотӀизабизе бегьулел. لا نسك تطوع, амма суннатаб хӀеж дица къотӀизабизе бегьуларила, гьеб хӀарамаб бугел. Суннатаб кӀал букӀа, как букӀа, цогидал гӀибадатал рукӀа, гьел къотӀизаризе бегьулела, амма суннатаб хӀеж, хӀеж гьабизе лъугьун хадув уже гъов къотӀизабизе хӀарамаб бугила. ومن تلبس بقضاء واجب حرم قطعه ولو موسعا. Гьанже щив чи вугониги жив хурхун, тӀадаб гӀибадаталда жив бецӀун гьабулев вугеб. Фаризаяб как букӀа, кӀал букӀа, мисалалъе босун. Дунго гъо бецӀун ккола, гъолда хурхун руго дун, уже дица как бала буго, яги кӀал ккол буго бецӀун кӀал. Гьеб къотӀизабизе хӀарамаб бугела, жиндихъ гӀатӀилъи гьабураб бугонигицин. ГӀатӀилъи гьабун, ай нахъе бахъун бецӀизе бегьулеб бугониги кӀал букӀа, как букӀа, все равноги гъосие гъоб какалда яги кӀалалда жив хурхун хадуб гъоб къотӀизабизе хӀарамаб бугел. Мисалалъе босун, как гӀатӀилъи жиндихъ гьабулеб кин букӀунебин абунани, нахъе бахъун бецӀизе жиндие гӀатӀилъи гьабулеб как щибин абунани, жинца гъоб теялдалъун кӀарчанхъи гьабичӀев. Мисалалъе босун, гӀузруги букӀун как борчӀана асухъа, гьеб мехалъ гъосда хех гьабун бецӀин абуларила, гьединан жиндихъ гӀатӀилъи гьабун бецӀулеб как бугониги, кӀал бугониги, гьагъаб кӀалалда яги какалда жив хурхун хадуб, гьеб къотӀизабизе бегьуларила, хӀарамаб бугила. ويحرم على الزوجة أن تصوم تطوعا أو قضاء موسعا وزوجها حاضر إلا بإذنه أو علم رضاه. ЧӀужуялъе хӀарамаб бугила жинца суннатаб кӀал ккозе, яги бецӀун кӀал ккозе хӀарамаб бугила гъолъие жиндие гӀатӀилъи гьабураб. Ай жинца кӀарчанхъиги гьабичӀогун, гӀузруги букӀун, борчӀараб кӀал бецӀизе гъолъие хӀарамаб бугила. ХӀарамаб бугила росасул разилъиги изнуги гьечӀогун, гъов росги рокъов вугонани. Росги рокъов вукӀун вугеб хӀалалъ, чӀужуялъе хӀарамаб бугила жинца суннатаб кӀал ккозе яги жиндихъ гӀатӀилъи гьабураб бецӀун кӀал ккозе гъолъие хӀарамаб бугила. росасул изнуялдалъун хутӀун, яги росасул разилъи жинда лъалеб мехалъни хутӀун, гьеб мехалъ хӀарам гьечӀила. Щайилан абунани, кьучӀаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, чӀужуялъе хӀалаллъуларин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца кӀал ккозе росги аскӀов вукӀун вугеб хӀалалъ, гъосул изнуялдалъун гуронани, ай, нехеца абухъего гъоб сунатаб кӀал яги жиндихъ гӀатӀилъи гьабулеб бецӀун кӀал гъолъ ккозе хӀарамаб бугила, хӀалалаб гьечӀила. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло росги рокъов вукӀун, гъосул изнуги гьечӀогун, яги гъосул разилъиги жинда лъалеб гьечӀогун, сунатаб яги жиндихъ гӀатӀилъи гьабулеб бецӀун кӀал ккозе чӀужуялъе хӀарамаб бугила. تتمة: يحرم صوم في أيام التشريق والعيدين. КӀал ккоялъул бицунеб бакӀал тӀобазабийила. КӀал ккозе хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аяму ташрикъаз кӀал ккозе хӀарамаб бугила, гьединго кӀалбиччан къоялъги, къурбан къоялъги кӀал ккозе хӀарамаб бугила. Аяму ташрикъазул къоял щалилан абунани, гьеб бугила къурбан къоялдаса хадусеб лъабго къоялъ кӀал ккозе хӀарамаб бугила. Ай, ЗулхӀиджаялъул 11-абилебги, 12-абилебги, 13-абилебги къо ккола гьел, гьел къояса кӀал ккозе хӀарамаб бугила. Гьединго кӀиябго гӀидалъул къоялъги кӀал ккозе хӀарамаб бугила. وكذا يوم الشك لغير ورد وهو يوم ثلاثي شعبان، وقد شاع الخبر بين الناس برؤية الهلال ولم يثبت. Гьединго кӀал ккозе хӀарамаб бугила щаклъи жиндихъ ккараб къоялъ. Гьаб къо Рамазан моцӀалъул къойищ бугеб яги ШагӀбаналъул 30-абилеб къойищ бугеб абун щаклъи ккараб мехалъ, гӀадамаз гьоркьоб хабарги тӀибитӀун бугонани, моцӀ бихьанин абун, амма дибирасда аскӀоб гъоб чӀунги гьечӀонани, гьединан щаклъи ккараб къоялъ кӀал ккозеги хӀарамаб бугила, амма вирд лъун гъос ккун гьечӀонанани, вирд лъун гӀадат лъун гъосул бихьун батанани, мисалалъе босун, понедельник, четвергалъ кӀал ккун, яги цо къоялъ кӀал ккун, цо къоялъ биччан, гъодинан гӀадат лъун гъосул бихьун гьечӀонани, гьеб щаклъи ккараб къоялъги кӀал ккозе хӀарамаб бугила. Амма гъосул гъодинан гӀадат бихьун батанани, гъоб къоялде гъоб щаклъи ккараб къоги ккананани, гьеб мехалъ гъосие хӀарамаб гьечӀила кӀал ккозе. Мисалалъе босун, понедельник, четвергалъ кӀал ккун дир гӀадат бихьун бугонани, гьагъаб щаклъи ккараб къоялде ккана дир понедельник яги четвергалъул къо, гьеб мехалъ дие хӀарамаб гьечӀила кӀал ккозе. وكذا بعد نصف شعبان, гьединго кӀал ккозе хӀарамаб бугила ШагӀбан моцӀ бащалъун хадусан кӀал кколеб бугонани чияс. Амма Зайнуддиница гьаб сагӀат нехее шартӀал рицине руго, кида хӀарамаб букӀуне ШагӀбан моцӀ бащалъун хадусан кӀал ккозе. Нилъ рукӀинчӀого рукӀине ва бихьуларищ хӀарамаб бугин абун, гаргадулеллъун ШагӀбан моцӀ бащалъун хадусан кӀал ккозе. ما لم يصله بما قبله أو لم يوافق عادته أو لم يكن عن نذر أو قضاء ولو عن نفل. Нехеца абуна ШагӀбан моцӀ бащалъун хадуб, ай 15-абилеб ШагӀбаналдаса хадусан кӀал ккозе хӀарамаб бугин абун. Кида гъоб хӀарамаб букӀунеб? Гъосул кӀал жиб хурхинчӀебгӀан заманаялъ, цебесеб кӀалалда. ШагӀбаналъул 14-абилеб, 15-абилеб, 16-абилеб абун гъодинан ккола ругонани гъос, гьеб мехалъ ШагӀбан моцӀ бащалъун хадусан кӀал ккозе хӀарамаб гьечӀила. Яги гъосул гӀадаталде жиб рекъенчӀебгӀан заманаялъ. Гъосул гӀадаталда рекъон ккун батанани ШагӀбан моцӀалъул 15-абилалдаса хадусел кӀалал, гьеб мехалъги кӀал ккозе хӀарамаб гьечӀила. Мисалалъе босун, нехеца абухъего, четвергалъги, понедельник къоялъги гъос кӀал ккун гӀадат бихьун бугонани, ШагӀбаналъул 15-абилеб къоялдаса хадуб четверг, понедельник гьечӀого букӀунаребхидал, рекъон ккола цинги гъосул гӀадаталда гъоб, гьеб мехалъги кӀал ккозе хӀарамаб гьечӀила. Яги гъоб кӀал гъос кколеб батичӀонанани, назру абураб кӀалалдасан яги бецӀун кӀалалдасан, гьеб бецӀун кӀал сунатаб кӀал бугонигицин. Гьеб мехалъ бугела хӀарамаб гъосие ШагӀбан моцӀ баччалъун хадусан кӀал ккозе. Амма назру абураб кӀал ккола бугонани гъос гъоб ШагӀбан моцӀалъул 15 билалдаса хадуб, гьеб мехалъ хӀарамаб гьечӀила. Яги гъос гъоб ШагӀбан моцӀалъул 15 билалдаса хадуб кӀал бецӀун кӀал кколеб бугонани, гьеб мехалъ хӀарамаб гьечӀила. Гъо бецӀун кӀал, суннатаб кӀал гъос бецӀун кколеб бугонигицин ШагӀбан моцӀалъул 15 билалдаса хадуб, гьеб мехалъги хӀарамаб гьечӀила. Гьеле гьел шартӀаздалъун букӀунела ШагӀбан моцӀалъул 15 билалдаса хадуб кӀал ккозе хӀарамаб, амма гьел шартӀалги гьечӀогун ккозе хӀарамаб гьечӀила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмалда гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нехь хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батананани, нехеца цӀализе хӀежалъул бицунеб бетӀер. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана.